Kimberly, nos ta bai pone otro siman ku Dios ke. Okay. Sí, hopi jammer. Sí, m'a purba un otro un kos. Bo ta tende mi awor? Amen. Ok, kuminsá. Tame aki. Mi por papia? Ok, mi ta kere, mi tambe ta puru mooi hasi e kort zo kort mogelijk. Ta tin un Valentine Days ku m'a m'a duna mi yunan un vliesdeken ku bo por bisti na bo kurpa pa tene nan mes kayente. Anto bra ki dia mi ta drecha den mi kashi m'a haña nèchi doblá, m'a disidí mi di mi ta ward'é pa un dakloze. Ok, m'a pone den un saku, m'a kolog'é den kas, despues mi ta sali trabou mi ta haña mi kasá kuné bistí. Mi di kuné, no, mi di esei no ta pa bo. E di no, pero e ta zit lèker. Mi di nee, pero e no ta pa bo, bo tin bastante i batias kaba. Dus m'a kit'é el atrobe m'a ward'é den e tas. Pero el a keda ku e kele, e kele, mi di kuné no, ora m'a kuele hink'é den mi tas di baiskel. Anto kada bia Kada be mi haya chèns mi ta bai na mani stashon pasobra hopi di e banda tin hopi dakloze. Despues un bia mi haya unu pero e di no e tin kaba e ke sèn mi di kuné sèn mi no por duna bo pero mi ta duna bo kuminda asina mi a duna e kuminda en etcetera. Mi a keda bai mitar aña bai bini ku e tas i tur kaminda ku mi por a bai. Dos bia e hopi hende a bisa no nan tin kaba. Ma keda kuné den mi tas di mi baiskel, despues un dia mi kasá di ku mi e mester fia mi baiskel pasobra di djè kibra. Mi di kuné ta nada, mi baiskel ta den schuur. El a kohe baiskel, anto bom el a haña e e tas atrobe den dje. El a pone den verwarming, anto bra el a bira bisa mi, e di ku mi, e vliesdeken ta ei ainda, ami ta kohe pa mi. Mi di kuné no, pasobra e bai e e ta pa un dakloze. Steven el a bai trabou, el a bai trabou despues di drie kwartier mi e porta ta bel, ora e por mi a habri e porta e homber ta wak mi ku su kabei na bruha e di ku mi, mi ta un dakloze, bo tin algu pa mi? Steven mi no ta sa kiko mi a bira pasobra mi ta biba trinta i tantu aña kinanan di mi bida nunka un dakloze a bin mi kas. Dus m'a kue e e e tas, m'a dunele, mi di kuné mi tin esaki pa bo, bo kere di sí. Ora m'a dunele, el a bai kontentu, despues m'a kore, bo mester sa di kontentu ku mi ta sa, m'a bai ku esei dun'é, el a tum'é bai, el a bai otro kas, despues m'a kòrda mi di wow, eten! M'a kore bai dun'é kuminda tambe, mi por a mir'é despues m'a hañ'el riba e kaminda, m'a dun'é e kuminda. Pero pa bo a Dios su tempu, el a bisa te esaki ta ta esun ku ta den mester. So nunka mi bida un dakloze bin mi kas. Amen. Amen. Amen, amen. Amen. Tremendo, tremendo. Sí. Amen. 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 Steven tambe tin un testimonio. Bai no. Mi ta Ok. papia, pero si Steven a ntende ku m'a stop, lo ta e bochincha ku mi ta skucha aki. So m'a keda skucha koe te awor ku mi ta skuch'é. Ah, wel, Awor ku mi bo. ta por keda manera ketu. Lo e tambe ta skucha. Ok, Steven, Sí. rumannan bon dia, felis Bon dia. sabat. Mi tambe ta purba Amen. mas kort, mi tambe ta purba mas kort, pero esaki ta di Dios su man su tabata den dje. Dos aña prome ku pandemia a kuminsá tema pensa tur e dòkternan ya ta tin nan instrukshon kon nan ta tin ku e trata ku kada persona. Mi ta keda bisa asina pasobra e forma ku mi a wòrdu tratá a pone mi pensa asina ora e pandemia drenta. Tabata por ehempel den kuminsamentu di mart anto mi kasá den kabamentu di mart e kos a kuminsá no binti laga mi bisa manera ta. E kos ta nèt mi fecha, awor mi a bin bei, 24 februari mas di aña, mas di 58 aña, anto mi a disidí den kuminsamentu di mart lo mi bai hasi un tèks kompleto manera semper tur hende ta hasi kada temporada, pasobra ami no sa bishitá dòkter fásil. Na momento ku mi bai hasi el, dòkter hasi un chekeo kompleto, ora mi bai despues un siman bai tuma resultado, tur kos a resultá bon. Ora tur kos a resultá bon, mi ta kla pa lanta. Na momento ku mi kla lanta, el a bisa mi, Laga e chèk pa mi pulmonia, si mi por tin. Ora el a bai pone e kos na mi kurason pa chèk, e di ku mi, Si, ta manera mi tin un tiki pulmonia. Ami foi chikitu mi no sa bebe remedi, mi tur mi kosnan ta kaba di bebe yerba ku Vicks. Ora el a bisa mi pulmonia, e di ku mi ta duna mi un antibiotika mi si bebe, si no pone anti pulmonia e kos por hasi mi por ta bira muri ke kon ei. Ami a tende e kos i ami di nunka mi sa bebe remedi, mi a bai tum'é. Ora mi a bai tum'é, manera mi a beb'é, binti tende e paki, 13 mi boka a kuminsá ku e kuriente. Mi no ta pidi pa no hende rekonosé ni konosé ki ta nifiká ku e boka ku e kuriente. Pasobra ta manera, laga mi bisa un manera un spiritu santu, un hairu, algu asina ku bo no por kue tene den bo boka ta bai. Anto e kos ei ta dal mi un doló no. Anto mi ta pone mi man tras di mi garganta bou di mi kachete, wanta e doló asina duru p'e ba manera nada no pasa. Na momento ku mi a bai serka e dòkter a dia 13, di e rebelde ku a bebe, ma bai siguiente dia e di ku mi kambi'é, duna mi un otro. Wes Steven, asina mi a keda te ku weekend aden, maña un ka di sapato number 11 yen yen di antibiotika so. Dor ku mi no ta gusta bebe remedi, mi no ta bebe, mi ta tin tin, mi ta haña, mi ta ora e doló ta asina fuerte mi ta bai dal tòg unu. Anto e ora dal mi unu tòg e kos ta keda anto ke doló ta kos. Ora mi tin un un amiga na Hulanda e ta dòkter, m'a kont'el e di ku mi hamas i nunka na Hulanda ta un botaya pa aña, no tin mag den e dos ka pa antibiotika. Ami ta tin un ka di sapatu ful ful. Kada bes ku mi bai, kada dòkter ku mi bai e ta puntra mi kua bo ta usa, mi ta bisa esaki, e ta bisa mi tòp kuné, a tin ta duna mi tres, mi ta keda bebe. Final de kuenta, pa hasié mas kòrtiku, Mi yu di ban Colombia, nos a bai Colombia. Yegando Colombia nan a check, nan di cu mi nan no ta mira nada. M'a bini bek, m'a bai e dokter di a boek di djente, dokter Royer. Ora m'a bai einan, check, nada. Ora m'a bai e otro, Martina, pa saca potret, e di cu mi e no ta mira nada. Pero final m'a mas kort pa haci, e di cu mi, bon, kico bo ta usando? M'a saca antibiotica. E di cu mi, Pakico? M'a cont'é mi historia. E di cu mi sali awor aki ta ta tardi. E di cu mi sali awor aki bai sigi dokter. Mi si e dokter, ey, bo no tin nada, bo no tin mester cu. Pasobra m'a bai sigi e dokternan pa nan basha tur mi boca, djentenan bo boso. E dor di djentenan cu ta ta haci mi loco loco. Mi ta bai trabou, nan ta bisa mi bai cas pa mi no muri. So ni dokter mi ta bishita mas, pasobra ta gewoon mi no por papia. Anto mi ta bai SBB, ta papel mi tin cu scribi so. Nan no por comprende pasobra boca ta dal coriente. Dos aña largo mi a sinti asina. Despues final aki, ora mi a bai sigi dokter, e dokter manda mi un hospital apen pa saka kos den e, mi ta acorda den e baki ku ta keda bati bati. Mi a bai tampoko, nada. Nan a manda mi na nan di ta un trinity, mi no por acorda ni e nomber, un hospital. Hospital a wak e mucha muher di mi, kuantu bo ta bebe remedi? Mi di ku niun. E di ku mabel bo por tene pasobra si no ta ocho remedi bo tin ku bebe pa dia. Mi di ku neba laga e medicatie pasobra na Colombia nan a bisa mi tin anto akina nan mi ke tene mas. Ora mi a pone bai mi huisarts ke ku a manda mi e huisarts ku mi bai kumpra un angua e ta pasa mi di ku tin un koko ke bo pidi pasa pasobra dokter mi no ta bini mas. Mas andi mi a bai. Pero pa hasi el mas kort mi a keda sinti e kos ei aña pasa. Mendi ora ku ta di net dos aña Mi tin un par di ruman di iglesia, nan a bin serka mi, anto nan tabata bin mi kas tur sábado pa nos sinta kome huntu. Pero nan a ripará tres siman mi no ta kome ui, nan di ku mi awe si no. Bo mira henter anochi, mi di kuné bo sa mi no a drumi pasobra bèrdat mi ta drumi henter anochi be ku e mañan awe mes mi ta bai misa ku bo sa pero mi por papia. Ora mi yega misa ku mi ke papia, misa mi ta mira ora e mic yega riba mi, mi ta duna nan e nos boka ta dal mas koriente. Pero final Ora ku mi a bisa asina ku mi no ke nan no por bin mi kas pasobra mi no a drumi, nan di bon konta mi ki ta pasa. Ora mi a bai konta nan loke a pasa tur e kos, pasobra nan ta sa ku dòkter pero mi a splika nan kiko ta nan mi kuriente entonces ke nan mi ta purba hasi pero mi ta bon awa ta drenta mi wowo so nan ta mi ki nan leu mai pasobra mi por papia. Anto ora e di mes m'a bay bisa nan ku e kos aki mi ke muri, mi no ke sigui mas pasobra mi no por soport'é mas. Nan di no, nan ta bini mi kas, nan ta ban resa ku mi. E ora ei nos a ta manera un kuater hende, nos a hinka rudia, nan a resa ègt ku kurason, pasobra kada palabra ku a sali a drenta kurason, ku un duele nos a resa. Ora yega mi turno, mi por papia, pero na momento ku mi no por a papia, e úniko ku mi a bisa Dios, Señor, mi no ke muri, pero hasi loke bo ta haña ta bon ku mi numa, pasobra bo bo testimonio lo wòrdu kontá segun bo lo duna mi e boka bèk pa papia. Steven, manera ku mi a bisa ku e den mi memoria, mi por a papia. E momento ei, kiko a sosodé? Mes ora mi boka kuminsá papia. Mi a habri boka kuminsá papia. Momento ku mi a kuminsá papia, esnan ku tabata huntu ku mi bai bai drumi, pasobra pa nan e kos tabata straño. Pero te awe mi no a sinti nada mas. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Amen. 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 Nos ta mira un bia mas con Dios eigenlijk ta obra. Danki hermano tambe pa alsa e nomber di Dios. Amen. Ok. Amen. Asina nos ta mira ku Dios ta sigui hasi kosnan grandi, apesar ku sensia por ta no ta um, nos bisa engrandesé nòmber di Dios den un forma ku nan ta bisa nan a hasi, pero nos ta mira tin kaminda Dios ta mustra ku no, aki ami ta bai hasi. Dus ami ta bai mustra ku ora ku rekurso humano kaba, e parti di Dios ta drenta. Ok, mesun kos den e morto di Lázaro, Ora ku nan a bisa no tin speransa mas, ya ta di kuater dia, anto e ora ei Hesus a drenta i a resusitá Lázaro. Ok, dus tin speransa den Kristu Hesus ketu bai. Tremendo! Danki rumannan, nos ta bai drenta e ora ei. Si tin un ruman ku por hasi un palabra di orashon, anto e ora ei nos ta ranka sali ku e estudio. Sí, tin ruman ku kier resa? Mi ta resa, Steven. Ok. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos kema bo danki, Señor, pa e Sabat santu ku bo por duna nos. Danki, Señor, pa tur e bendicionnan ku bo tin prepará pa nos durante e Sabat aki. Danki, Señor, ku nos por deskansá durante e dia djawe i nos por reflehá riba bo i riba tur e kosnan bon ku bo a hasi pa nos. Danki Señor pa tur e bendicionnan cu Bo por a duna nos asina cu nos rumannan por a duna testimonionan Señor con grandi Bo ta pa nan. Sigui bendiciona nan grandemente Señor. Awor cu nos ta bay den e estudio tambe Señor nos ke pidi Bo Señor cu Bo por laga Bo Spiritu Santu por compaña cada un di nos. Habri nos mente y nos curason pa nos por comprende y nos por siña Señor asina cu nos por Pone nan na práktika den nos bida i nos por kompartí tambe, Señor, ku esnan ku no konosé Bo ainda. Laga Bo Spiritu Santu por sigui guia nos durante e dia djawe, Señor, e Sabat Santu aki. Nos ta pidi, Señor, pa esnan tambe ku no a subi ainda, Señor, pa nan tambe por wòrdu bendishoná i nan tambe por kompartí, pa nan tambe por disfrutá di Bo palabranan. Keda huntu ku nos, nos ta pidi huntu ku pordon nos piká i nos faltanan, den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki, hermana Amen. Chetty, pa e orashon. Ok, nos ta bai den e tema, laat me wak ta cambia mesora aki nano. Ok, nos ta bai den e tema di awe. Ok, dus manera semper lo ta great si tin rumannan tussendoor por lesa e versnan ku ta bin riba pantaya, anto asina huntu nos ta lesa, studia e palabra di Dios. Ok, manera hermano White ta bisa, tin un cita ta bisa, ok, nos mester di mas estudio i menos predikashi. No ku predikashi ta malu, pero e ta bisa mas estudio ta mas mihó. Dikon? Pasobra tin bes den estudio bo por bai den detayes. Bo sa kon pasa den e vèrsnan kue, kompará skritura ku skritura. Anto e hende ta bisa, Ah, awor mi a komprondé dikon. Pero tin bes den un sermon e ta bai un tiki rápido, anto tin bes e hende no a komprondé Tur kos tin hende ta kapta kon lihe, tin hende ta un tiki mas slow. Anto p'esei estudio di Beibel ta hopi importante. Anto p'esei mi gusta mas estudio ku prediká. Ta bèrdat? Mi gusta i den mi mes tambe ta siña mas, mi tambe ta bai mas profundo. Mi ke men e ta yuda mi mes hala mas serka di Dios, hasi mas orashon, studia mas, komprondé kon mas mihó ku simplemente djis tres un sermon. Ok. Amen. Ban pa nos drenta. Ok. Nos wak un ruman ku por lesa e sita ariba. Kaminda e ta mustra nos ku nos tin mester di un reforma i un revivamentu. Ok. Tin ruman por les'é? Los cristianos. Ok, tin ruman por les'é? Ok, dal bai. Los, ah. Dal bai. Sí, dal bai. Hermano, pague mic back. Dal bai, sende no. ¿Cuál es un arriba? Sí, los cristianos. Ok. Los cristianos deben prepararse para lo que pronto ha de estalar sobre el mundo como sorpresa abrumadora y deben hacerlo estudiando diligentemente la palabra de Dios y esforzándose por conformar su vida con sus preceptos. Dios pide un reavivamiento y una reforma. Es la historia de, la, de Profetas y Reyes 4, 6, 1. Ok. Dus Dios ta pidi kiko? Un reavivamentu i un reforma. Tremendo. Laat ons bai. Ken por ese di dos? Mei mei. A mi por. Ja, dal bai. Un reavivamiento de la verdadera piedad entre nosotros es la mayor y más urgente de todas nuestras necesidades. El buscar esto debe ser nuestro primer trabajo. Ok, tremendo, danki Ron. Dus, buscando un reavivamiento, un reforma, mester ta nos promé trabou. Ok, e di tres, ken por lese? E ta bisa, a, ha llegado la hora de hacer una reforma completa. Cuando ella principie, el espíritu de oración animará a cada creyente y el espíritu de discordia y de revolución será desterrado de la iglesia. Ok. Dus wak e bisa ele, a yega e ora di hasi un reforma no mitar, sino kompleto. Anto ora ku esei tuma lugá, mi no ta bai mira mi ruman mas, mi no ta bai wak e mas komo kiko e ruman ta esei, e ruman ta esaya, pasobra bo no tin e tempu ei mas. E tempu ta pa bo hala serka Dios, yuda otro hala serka Dios, kende bo no tin tempu pa otro kos mas ku no ta di balor. Ok, dus un reforma kompleto ta nesesario. Awor nos bai drenta di e studio. Esei ta djis e background pa nos por kana drenta den dje. So dikon nos ta bai tiki tiki komprondé e tema di hustifikashon pa medio di fe, kon e tin ka den otro. Anto yora nos tin ku ku e base, ta p'esei nos ta bai den e e tres sitanan ei pa nos por drenta. Ok, awor e ta bisa yora ei kon e kreashon di Dios tabata i kon Dios a krea e kosnan den nos mundu. Kon Dios a krea kos? Dios a krea kos malu, mas o menos, kasi bon, pero tòg no dje bon. Kon Dios a krea e mundu? Perfecto. Perfecto. Ok. Hopi bon. Hopi bon, perfecto. Ban wak e. Génesis 1, 31. Tin ruman ku por lese? Ya, dal bai. I Dios a mira tur loke el a traha. I ata, tur kos tabata masha bon. I tabata atardi i tabata mainta, e di seis dia. Ok, tremendo. Dus Dios di wak ata tur kos tabata masha bon. Ke men Dios no bisa e kos ta mas o menos. E e ma traha un ko mas o menos. E en keda bon hola. Mi tòg kue e mata aki pinta un tiki mas berde. So e ta muchu doorzicht. No. Dios a traha tur kos bon. No tin fayo den Dios su kreashon. Awor wak awor. E ta bisa kon Dios a krea e angelnan awor den shelu. Pasobra Dios a krea e mundu, pero promé ku e mundu el a traha angel. Kon e angelnan tabata ta? Tin ruman por les'é Ezekiel 28, 13 i 15. Tin ruman por les'é? Ya, dal bai. Bo tabata na Eden, e hòfi di Dios. Bo tabata dòrná. ku tur sorto di piedra presioso, rubí, topasio i djamanta, berilio, óneks i jaspe, safiro, turkesa i esmeralda, i e obra di arte di bo di bo monturanan i bo skarnirnan tabata di oro. Riba e dia ku bo a wòrdu kreá, nan a wòrdu prepará. Jesinku ta bisa, Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di e dia ku bo a wòrdu kreá, te na e momentu ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Ok, tremendo. Dus, akinan bo ta mira, akinan ta papiando spesífikamente di Lucifer, pero logis no Lucifer so, sino tur e sobrá angelnan a wòrdu kreá perfekto. P'esei e versíkulo diesinku ta bisa, Bo tabata perfekto. Ok, for di e dia ku bo a wòrdu kreá. Dus, angelnan, den e kaso di Lucifer, souiso e otronan tambe, a wòrdu kreá perfekto. Dus, mundu tabata perfekto kreá, angelnan tabata perfekto kreá. Ban wak kiko mas Beibel ta bisa nos. Si tur kos tabata bon, di gran manera, anto fo'i unda maldat a bini? Ban wak e o. Génesis dos, ken por lese? I e vèrs dieseis i dieshete. E mandato, esta e lei di Dios ku nos ta bai haña den e hòfi di Eden. Oké, dal bai. Tin ruman ku por lese? Sí. I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosemiento di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Tremendo. Danki hermano. Ke men, e ta bisa e ora ei Dios a stablesé un órden. Ta bèrdat? Génesis dos diesshete, mustrando eigenlijk, mi ta duna bo tur e palunan. Adam, tur kos, tur kos. Abo ku Eva, tur kos ta pa bo, pero eksepshon di e palu di konosementu di bon i malu. Ok? Dus for de rest, bo por kome tur fruta, un gran apel, apeldam, pera, bakoba, tur, kome tur. No mishi si ke palu, eigenlijk no kome dje fruta di e palu ei, so dia bo kome, lo bo muri sigur. Dus, ora nos wak bek kreashon, Kreashon tabata masha bunita. Di bèrdat nos tin gana di yega einan, no? Wak ora bo mira e potrèt, mas o ménos, ah, bou di nos imaginashon, pasobra esaki ta pintá a base loke loke nos konosé. Pero Dios sa ke ta mas bunita ke esaki ainda, no ta bèrdat? Anto, ora nos mira esaki nos a bisa, hòmber, wak un mundu ku nos ta biba den aki, korona, QR code, Kiko, ah, Putin ku bom aya banda Ukraina. Ay nos bisa ay namo, Señor, ribame aki pa kaba, no bèrdat? Nos di gandi bai shelu pa kaba, sinta bai dje leon. Awor ke bo sinta bai dje leon, ta kome bo. De bèrdat? Pasa man bai dje tigernan aki, ah, kue kolebra hunga kuné. Dus nos ke yega einan, pero asina Dios a krea e mundu, perfekto. Ta tin kuenti miedu den e, no ta tin miedu. Di berdad, hopi hende tin miedu, pero Dios no krea hende ku miedu. Miedu tin di hasi, Beibel ta siña nos, ku piká. Ta dor ku piká drenta miedu a bin. Ok, ban wak awo. Dus nos tin bai diagnostiká awoki pa nos bai wak unda e problema ta sinta, kiko realmente a pasa. Ok, ban wak e ora ei kon maldat a drenta nos mundu. Ok, ken por les'é? Génesis tres, versíkulo unu na promé lugá te ku seis. Despues un otro hende sigui rese sobra. Interesa. Sí? Dal bai. Awor e kolebra tabata tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku Señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe el a kohe di su fruta i a kom'é, i el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné, i el a kom'é. Ok. Dus aki nos ta mira kon e kolebra wo a bai bin ta gaña e Eva kinanan usando e palabra di Dios mes twise djis un tiki kaminda Dios a bisa lo bo muri sigur e di no siguramente boso lo no muri dus el a kambi'é Eva tambe a añadí dor di bisa Dios di no mishi kuné siendo ku Dios no bisa esei Dios a bisa solamente no kome fo'i dje pa Dios ta spesífiko I Dios ta un Dios di detayes, i ora Dios bisa un kos, ta asina e ta. Asina bo kambi'el ta bira problema. Pero ok, nos ta sigui awo. Steven. Ya. Steven, mi mag ki pone un kos? Sí, dal bai no. Mi por bai terug na e. Sí, e versnan, ok. Bueno, pasobra e teksto aki, ok, e ta bisa no kome ni mishi, anto Ora ku nos ta papia un bia den un un ta tin un kombersashon, anto ora ku mi a bisa ku e no ta para skibí, nan ta bisa mi pero e ta bisa pero ora ke ku e fruta el a mishi pero mi ta bisa pero Dios a bis'é solamente no kome di dje ni mishi, ya naturlik bo tin ku mishi kuné kue pero e no ta pone si pa bo no mishi am de neem aan ni na e palu. Juist, juist. Korekto. Pasobra eigenlijk Ba, Dios no a bisa e detayes ei. Pasobra manera, bèrdat manera hermano ta bisa, pero bo tin ku, pa bo kome bo tin ku e tene. Bo komprende? Pero Dios no a bisa e detaye ei dikon, pasobra e momento ku bo mishi kuné ainda nada no ta sosodé. Bo komprende? Ta ora bo kome e asuntu ta tuma lugá. Bo komprende? Dus bo por mir'é, bo por mir'é mesun kos, tentashon. Tentashon eigenlijk E tentashon no ta piká. Kai den e tentashon ta bira piká. Ta bira piká, si. Juist. Dus den e kaso aki tambe mishi, ok, baba e, e mishi ta un tentashon, pero ainda bon kai den dje. Ta ora bo kom'é ba kai. Dus ainda ku Eva por a mishi, e por a hala atrás bisa, e, e, no, warda, mi ta bayendo muchu leu. Señor yuda mi, la mi kuri bai sega mi kasá. Ma mishi kuné sí, pero ainda min kome, dus ainda ta tin chèns di hala atras. E ta por. A mir'é? Sí. El a. Anto mi ta mir'é tam oh. No, so mi ta mir'é tambe ku e agregamentu di kos akinanan, asina ki nos tambe den dia aki tin bia Bijbel ta bisa nos un kos, pero nos ke agregá algu mas erbij. Korekto. Terwijl ku e manera ku Dios a bis'el ya e tin e kracht kaba. Korekto. Juist, bèrdat. Manera hermano a bisa. I nos a deal kuné den e tema numero dos. E tema numero dos, e les dos. Nos a mustr'el ku hermano White a bisa den e buki di Historia de la Redención, ku dor ku Eva a añadí Diabel a tuma ventaha riba dje. De pidi, diabel a tuma ventaha. Pasobra dor ku enemigu sa Dios un bis'é, anto awor e ta usa esei pa hib'é mas leu. E ta bis'é den historia de la redenshon. Ok, Nela ta tin un pregunta òf un opservashon? Si mi A mi tambe, a mi tambe tin un, Steven. Ok. Si, dal bai. Dal bai. Mi ta comprende no cu un pregunta taba sonando ora cu Eva a come e apel e tabata ta su so anto despues el a bai cerca Adam el a duna Adam pa come pero akinan ta escribi cu el a come e apel anto duna su esposo cu tabata hunto cune. Sí. Kico ta berdad awo? Sí, ta esey Bijbel ta bisa. Si nos bai na e, e siguiente, si nos bai na e siguiente, bo ta mira, um, no, eigenlijk aki na mes, den vers eigen nummer 6, kabamento, e parti korá, e ta bisa, el a kohe di su fruta i a kome, i el a duna su esposo, tambe ku tabata huntu kuné, i el a kome. Dus Eva kome promé, Sí, i pero nan despues el a tabata duna. No, huntu el a bai laga Adam. E tabata huntu. Despues Adam a bin. Ese momento ku e tabata kombersá ke kolebra ta su so. E ta bisa eigen, despues el a bin. Bon, Beibel no ta bai den tur detaye bisa Adam tabata sinku meter leu, etc. No. Bijbel bisa bo direct despues el a come y el a duna su esposo. Pero su esposo sowieso a bin despues. Ora cu Eva ya a come caba. Ok, mi comprende. Sí. E tin un hermana mas, segun mi tin un hende mas tambe tin un, por menos sigui. No sé, ok. Si e persona no te ahí, yo reportar después lo que duna. Ok, tin un persona ku ke lese, 7 te ku 13. Sí, mi ta lese. E ta bisa, e ora ei wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan a kose blachi di figo pega na otro i a traha lanterna pa nan mes. I nan tabata tende e zonido di Señor Dios kanando den e hòfi den aire fresku di dia. I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan di e hòfi. E ora ei Señor Dios a yama e hòmber i a bis'é, Unda bo ta? I e hòmber a bisa, Mi a tende e sonido di bo den e hòfi i mi tabatin miedu, pasobra mi tabata sunú, p'esei mi a bai skonde. I el a bisa, Ta ken a bisa bo ku bo tabata sunú? Bo a kome di e palu ku mi a ordená bo pa no kome di dje? I e hòmber a bisa, E muhé ku bo a duna, ku bo a duna pa ta huntu ku mi, Ta el a duna mi for di e palu i mi a kome. I ora ei Señor a bisa e muhé, Ta kiko e kos aki ku bo a hasi? I e muhé a bisa, E kolebra a gaña mi i mi a kome. Amen. Juist. Tuma e kolebra a gaña mi i mi a kome. Tur a bende falta riba otro. De bèrdat? Ok, dus aki bo ta mira tin un parti hopi importante ku nos ta bai deal kuné segun nos ta bai avansá. Den e tema numero dos, mayan ku Dios ke. E ta bisa ki nan e rei tur dos awor nan wowo a habri. Mire, nan wowo ta, pero e pregunta ta ta, nan tabata siegu? Nan tabata kana wowo será? Ora nan tabata kana de hofi? No. No, ta verdad? Dus ora e bisa nan wowo a habri, e ta nifica eigenlijk awo Nan a haña un, laat nos bisa asin ki, un komprondemento awor ki nan no ta inosente mas. Awor ki nan no ta e mesun kos. Wowo hopi bia ta nifiká tambe sabiduria. Ok, ta p'esei bo tin tambe, um, hopi di nos konosé all seeing eye, bo komo e, e, e wowo tambe riba e piramid ku e dòler ei, ku ta nifiká tambe di un banda sabiduria. Ok, dus den e kaso aki e wowo, dus nan a haña sabiduria, nan a haña un konosementu, un konosementu den e kaso aki di bon i malu. Promé nan tabata inosente, pero awoki nan a purba i awoki nan a haña, e no ta inosente mas. Awo, ki nan a hasi? E ora nan a realisá awo ku nan tabata sunu. Promé nan tabata sunu, nan no realisá, pero awor sí. Anto e ora nan a disidí e ora ei pa tapa nan desnudez, kose blachi di figu i traha lantera òf paña pa nan mes. Anto awor e problema ta semper nan a gosa di Hesus, nan a bishitá nan, Dios ta bishitá nan den e hòfi, pero awor diripiente nan tin miedu. A mir'é? Dus miedu ta bin dor di piká. Dus awor nan tin miedu. Wak, mesun kos ku ora un mucha ta hasi malu. Di bèrdat, bo ta bis'é, No mishi ku tal kos. Bo ta mira ku manera e hasié malu, bo ta ripará. Bo ta skonde, no ta bèrdat? E ta kore skonde. Òf si e tin un kos den su man, e tin su, ah, su man trae su lomba. Dus e mucha tin un akshon ta hiba ora ku e hasi algu ku ta robes. I den e kaso aki, E akshon di Adam ku Eva tabata kon? Kuri skonde for dje presensia di Dios. Anto Dios a yama nan. Check. Dios a yama nan akinan pa oké, overhoor nan. Ke a pasa? Dikon dikon bosan tin miedu? Dikon boso normal bosan ta binse ka mi, pero awor bosan ta manera skonde, bosan ta manera terughoudend. Ki ki ta pasando? Akaso boso a kome dje palu ku mi a ordená boso pa no kome di dje? Anto e rei homber di, Wel, te muhé ku bo a duna mi ta tabata fout. Ivan, Pasobra, mi tin sí, dar bai. Señor a puntra nan, Akaso bo sa kome di e palu di bon i malu? Pero eigenlijk, laga bisa, Señor tabata sa kaba ku nan a komele. Toch? El a djis puntra nan pa wak ki nan ta bisa? Sí, korekto. Wa Dios eigenlijk sa tur kos. Juist. Verdad? Dios konosé tur kos, e sa e futuro for e komienso. E fin for di prinsipio, manera Isaías ta bisa ele. Dus Dios sa, pero kita e kos, Dios ke pa nos realisá nos kondishon. Dios ke pa nos komprondé unda nos ta pa nos mes. Comprende? Dus e vraag ku e pregunta ku Dios ta hasi no ta pa Dios mes, ta pa nos. Mesun ku e huisio, pasobra esaki ta un forma di e huisio investigador. Ok, ku nos ta bai studia mas den otro lesnan ku ta bai bin mas den futuro. Dus e huisio investigador atrobe no ta pa Dios, sino ta pa nos. Pa nos realisá, ok, ah, esaki tuma lugá pa sombra, etcétera, etcétera. Rekòrda, Ada, Abraham tambe, Dios a bis'é tene ki mi ta bai destruí Sodoma i Gomora. Pero e ora ei, Abraham a puntr'é, Wèl, Señor, si tin tantu den e siudat, lo bo destruí? Dios di, No, mi ta destruí. Si tin tantu, Dios di, No. Si tin tantu, Dios, No. Despues Dios a bis'é, Wèl, wak, ta dor ku no tin ni unu, Ta p'esei, dus Dios ta ke pa Abraham komprondé dikon e ta bai destruí Sodoma i Gomora. A mir'é? Pa Dios, pa nan mira ku e Dios ta un Dios hustu. Entonces, den e kaso aki, e rason ku Dios ta bai saka nan fo'i Eden, nan mester a komprondé ku ei ta pa nan motibu. No ta Dios ta malu, Dios ta perfecto, el a crea tur cos bon, ma ta boso a faya, ta pa e razon ei mester saca. Awor nos ta bay continua pa nos por yega na un tiki mas leu. E ta mustra ki nan dus, ora bo wak na links, tur cos tabata bon, perfecto, Dios a crea tur cos bunita, verdad? Pero awor, ora cu hende a desobedece Dios, Anto e ora ei finalmente kos a daña. Kiko a bin? A bin separashon awo. Hende separá for di Dios awo. Ok, promé nan tabata un ku Dios, awo nan a bira separá for di Dios. Kiko mas? Morto a Steven, bin. sorry, Sí. sorry. Mi por a kibra Steven, interrumpí un ratu. Ok. Pasobra e kos ta keda tòg knag na mi. Mi ke bai tòg un stap bèk ku Steven heel even, por? Ok. Pasobra mi a tende Steven bisa ora atei ku na momento ku bo hasi e kos, bo a peka. Sí, sí, sí. Promé ke esei no. No. Pero, ta loke ku ami a komprondé semper, eh, ta ku eigenlijk for di na momento ku bo deseá algu, Dus ku bo mente, bo desea algu ku Ma no ta komprende. bon. Ma Sí, komprende e toch? punto. Sí, sí, ma komprende. Eigenlijk ba peka, toch? Sí, Hesus a bis'é den Mateo, el a bisa ken ku wak, el a kohe un voorbeeld riba e parti di relashon di hòmber i muhé. El a bisa ken ku wak un muhé i deseá, ya a peka. Pasobra e piká ta kuminsá na unda? Den e mente. Mente. Sí. No ta e, e simplemente e, e accion eigenlijk de parte final, verdad? Ja. Pero ta cuminsa den e mente. Awo, ki ta pasa wa den akinanan, bo ta, bo ta mira Eva, pero nos no ta mira den su mente. Ok, pero tin un fase caminda ta pasa, caminda e hende ta desea e ko awo, pero e ke hacié. Juist. Bo comprende? Anto e ta bai hacié ainda, pero e tin un fase ke ta hibi nan. Anto esei nos ta bai kue den e lesnan mas despues, kaminda nos ta bai drenta den hustifikashon pa medio fe, pasobra nos tin bai studia kiko ta piká, ki ora ta piká, anto nos ta bai amplia. E ta un bon pregunta ku hermana hasi, ok, i nos ta bai den dje mas den detaye. Awor ki mi a djis chepe pa mi sigui, pero nos ta bai despues mas den detaye. Den dje. Bon pregunta. Keda pendiente. Camino nos ta bay kue den Santiago capítulo 1. Camino Santiago ta bay splika esei net net. Sí, nos ta bin bek riba dje, herman. Ke men di skibie den bo agenda, pone un vraagteken zo tra, pasobra nos ta bay kontest'é ku Bijbel. Ok. Dus dor di piká bin sufrimentu. Trabou duru, ta bera soda, kiko, trabou duru, bou, hisa heru, anywho. Infelisidat, doló, bo ta mira e muhé te na rèks grita ora e daña yu, e ta bisa min ke mas, despues ta bole traha dos tres mas tòg, pero finalmente Doló. Bo comprende? Anto Dios no traha muhé ku mete un grita ku haña tantu kos asini ku e hòmber su man twise. No. E kos tabata gewoon algu perfekto, pero doló a bini dor di piká. Ok, awor, tin dos versíkulo, nos ta bai kue. Kiko Beibel ta siña nos ora ku piká a drenta? Ban wak awor, ken por lesa? Romanos 5 i versíkulo 12. Ok, Romanonan 5. Sí. 12. P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu, i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Ok, tremendo. Ken bo lesa e siguiente, pido? Pasobra e pago di piká ta morto. Ok, dus pago di piká ta morto. Ok. Dus Señor ta bisa nos, p'esei mesun kos dor di un hende piká drenta, asina e morto a pasa pa tur. Ke men awe eigenlijk nos un por yuda. Finalmente morto nos tur tin ku muri un dia por si Jesus no a bin ainda. Anto ku nos por pasa di bida pa bida. Pero morto ta pa riku, grandi, pober, santu, malbado, kriminal òf hende normal, loke sea, morto ta pa tur hende. Ok, dikon? Pasobra Dios a bisa Adam bèrdat, Dia bo kome, lo bo muri sigur. I Adam i Eva a kome, i p'esei awe nos konosé morto. Dios no a krea hende pa muri, Dios a krea nos pa kiko? Biba pa semper. Dus morto no ta den nos. Nos kurpa ta stoot af morto. Ta hopi difísil pa un hende mata su mes. Un hende pleeg zelfmoord, ta hopi difísil. Un kos diabel mester a podorá di e mente dje hende kompleto pa hasi, pa hiba hende na e akto ei. Si no hende no ta hasié. Awor dikon? Ban wak awo. Nos ta bai wak awe. Um, sí, ban avansa. Ok, dus e bisa yori Dios no por cambia ningun momento so. Ken por lese? Santiago 1, 17. Ken por lese Santiago 1, 17? A mi por, Steven. Ok, dal bai. Tur bon regalo i tur don perfecto ta for di ariba, i ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon ni sobra di kambio, sombra di kambio. Ja, sombra di kambio. Tremendo. Ke men di den Dios no tin kiko? Sombra di variashon. No tin kambio. Ke men Dios ta e mesun Dios djayera, E ta Dios di awe i pa semper. Dios no ta kambia. Ta hende ta kambia, no, no Dios no. Wak awo. Génesis 1:26 ta bisa, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba piskánan di laman, riba paranan di shelu, riba tur e bestianan di kria, i riba henter e tera i tur e bestianan ku ta lastra riba tera. Ke men di Dios a krea nos den su imágen i semehansa. Den otro palabra, el a krea hende perfekto, pasobra Dios ta perfekto. Dios ta santu, el a krea nos santu. Dios ta sin mancha, el a krea nos sin mancha. Pero da logis, ora piká drenta, Hende a haña tur e ma hende a haña mancha, hende a wòrdu separá, hende ya no ta perfekto, tantu físiko, tantu spiritual. Dus, dus eigenlijk kreashon a daña dor di piká. Oké, ban sigui e ora ei. E lei di Dios awo, e por kambia? Lei di Dios por kambia No. riba nos? No. No. Nunka. Nunka. Ok. Sí? Dikon? Pasobra Dios no por kambia. Kambia. Ta nifiká ku su lei tampoko no por kambia. So dikon? E lei ta kiko di Dios? Karakter. Su karakter, amen. Pasobra dikon? Ora bo wak riba e screen ken bo lese? Romano 7:12. Asina anto, lei ta santu, i e mandamentu ta santu i hustu i bon. Juist, ke men di lei ta santu, hustu i bon. Dus e ora i wak, ora bo wak bon, Dios ta santu? Sí, Dios ta santu. Dios ta hustu? Klaro Dios ta hustu. Dios ta bon? Klaro Dios ta bon. Ke men e lei tin tur e e karakteristikanan di Dios den dje. Lei ta bon pasobra Dios ta bon. Lei ta santu pasobra Dios ta santu. Lei ta hustu pasobra Dios ta hustu. Ke men ora bo papia di e mandamentu, bo ta papiando di Dios. Ta su karakter ekspresá riba den e letranan ei di e lei. Ok, dus awor e pregunta ta bin, E lei awor, ta ki ora e Dies Mandamentu a bin? E tabata t'ei semper, òf na mitar di kaminda el a bin? Semper ta kon? E Dies Mandamentu ta t'ei semper? No. No. Ora Sí. piká drenta mundu. Despues ku piká drenta mundu. Ok, m'a tende no, m'a tende sí. Tin, tin un ruman a bisa despues ku piká drenta mundu, anto... E karakter no. Sí. Juist, ok. Sorry, e ta tei semper sí. E ta tei p'e kuminsamentu. Pero Ok. despues el a, el a, e nobo, e nobo ku el a bin kuné, el a, el a grab'é den nos kurason. Sí, aun ta. Ok, m'a komprendé. M'a tene un par di kos dor elkar, pero m'a komprendé e puntonan. Ta tin un bon punto bin dilanti, pasobra ta tin un ruman, un hermana bisa, e ora ei ku e lei komo ke ta e karakter di Dios ke men di Dios un por kambia, ke men lei ta di semper. De bèrdat? Juist, juist. Anto, sí. Dus nos ta tende hermana Chetty ku Sandra bisa esei, tabata tremendo. Anto mi ta kontento ku m'a tende Un stem di mi tata tambe den background so mi ta puntra berdad donde sta los caballeros so berdad den un eso ta contesta nada contra mi ta contento pero mi ke men de berdad donde sta los caballeros ok Sí, pero ora la trae mundo, ora la llega el, el, el día di Sabbat, el di guarda mi día di Sabbat, que decir, el ley te te caba. Correcto, tremendo, tremendo. Bon punto tambe. Dus verder e bisa waar e Sabbat eigenlijk, paso e Sabbat ta den mandamento, anto e ora e mandamento ta e caba. De verdad tremendo. Dus e ora ei, ora nos wak e parti na ei, ora Dios a bisa no come di e palo ei, logicamente ta Dios su ley. Pero acorda bon, e hende no tabata conoce bon y malo, Dus Dios no ta tin bis'é no hòrta, no mata, so no ta tin matamentu, no komete adulterio, no ta tin adulterio. Dus e hende tabata konforme dje boluntat di Dios kaba. P'esei Dios a bis'é, Djis no kome, ku iso mi no ke pa bo hasi. Pero logi despues Dios mester a habri e lei for e otro pa bisa Moises, Bin tum'é, Dios mes skibié, pasobra ta su karakter. Anto e ora ei e hende por a komprondé, ok, no hòrta, no mata, etsetera, etsetera. Ma mira, dus e lei tabata tei semper awo wak. Te saki te punto awo, pasobra kiko Dios a duna kada ser humano? Kiko Adam tabata tin, Eva tabata tin, angelnan tabata tin, tin ke to bai, nos tin ke to bai, kiko nos tin? Nos tin, korekto. Libertat liber. Korekto. Dus libre albedrio, libertat pa skohe. Ok, ban wak e bo. Dus tur ser bibu tin libertat di skohe. Pasobra awe tin hende ta bisa, pero dikon Dios a permití, bo wak ke Dios por permití, dikon Dios a buta e palu den e hòfi? De bèrdat? Te pa nan bai kome, te pa, Dios sa ke nan ta bai mishi kuné tòg, dikon Dios a pon'é? Dikon? Pero nos a studia awor ku e palu den e hòfi eigen ta Dios su mandamentu. Ta mir'é? Anto Dios a duna hende kiko? Libertat di skohe. Si Dios lo a kita su lei, anto hende no ta tin niun eskoho, nan lo a sirbi Dios, no ta tin un otro modo di hasi. Pero Dios ta un Dios kiko? Un Dios di amor. De berdad, mesun kos ku un hende ta kasá, nos bisa un hòmber ku un muhé ta kasá awendia, wak, tin tantu muhé ifo. De berdad, i tin tantu hòmber ifo. Awor e muhé ta verwagt ku den tur e muhénan ku tin ifo, ku e hòmber ta balorá e komo su esposa, su úniko prinsesa. De berdad, i vise versa, e hòmber sa ku tin mil i un hòmber ifo, por ta mas tipo kuné mes. Pero, e ta verwagt ku den tur e hòmbernan ei, e muhé ta balorá e ku ta su esposo komo su prins. A mir'é dus, asina Dios tambe ta. Dios ta duna nos e libertat ei pa nos demostrá, ei, Dios ta nos Kreador, p'esei nos ta alab'é, p'esei nos ta ador'é. Nos no ta ador'é bou di pressure òf pasobra no tin moda di hasi. No, Dios a krea nos liber, so libertat ta bin dor di amor. Wak awo. Un Juan kuater ocho ta bisa nos esei. Oke, mi ta bai les'é, nos ta bin bèk riba dje despues. E ta bisa bo, Dios, nos ta stima pasobra Dios ta amor. Oke, ban sigui. Tur ser bibu tin libertat di skohe. Un hende ta bisa bo sí, pero unda esei ta skibí den Beibel? Wèl, nos ta bai les'é Ezekiel 28, 16. Tin un ruman ku ke les'é? Ya. Um, interes- oh, sorry. Dal bai. Ok. Um, pa motibu di bo negoshamentu ekstenso, bo a yena ku violensia i bo a peka. P'esei mi a tira bo for di e seru di Dios komo komo algu profano i mi a destruí bo, o kerubin wardadó, for di meimei di e piedраnan di kandela. Ok, tremendo. Danki hermano. Ke men, e ta bisao pa motibu di bo negoshamentu. Ok, ora nos papia di negoshamentu, kiko e ta? E ora bo tene negoshamentu, dos hende ta binse ku otro, i ta bisa tene ki mi ta bende outo 4000 florin. Abo ta yega serka mi i bisa mi, oh, ambu no, wak, mi ta 3000 mi por paga bo. No, 3000 ta muchu tiki. No, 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 ok, bon, mi ta na bo 3005. Mm, mi ta pensé, mi ta bisa, ok, bon, bon, 3005. Ok, dus negashamentu ta un kiko, entrecambio. De verdad? Bo ta entrecambiá palabra. Dus, fuera bo entrecambiá, ta nifiká e ora ei ku bo ta liber. So, ami ta liber pa bisa bo, no, 3005 mi ta paga. Abo ta liber pa bisa bo ta tum'é òf bo no ta tum'é. Dus negoshamentu ta algu liber. Dus Lucifer akinan tabata interkambiá, so e tabata kiko? E tambe tabata tin libertat. A mir'é? I den su libertat, p'esei ta bisa akinan, bo a yena ku violensia i bo a peka. Bo a mira el? Dus, den su negoshamentu di e promé fase, diablo no peka ainda. Pero segun tiki tiki e ta kana bai hiba na unda? Piká. Nos ta bai studia esei kora bon un tiki mas despues den mas detaye. Ok, Génesis 2, ken por les'é? Vers 17. Um, ma di e palu di konosimiento di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Ok, mirando Génesis 2, nos ta mira Lucifer tabata tin kiko? Opshon. A mir'é? E ta tin opshon di den su negoshamentu hala atras, aseptá loke Dios ta ofresé, òf sigui persistí. Akinan tambe nos ta mira Adam. Adam por a kiko? Adam por a disidí di kome òf no kome. Dus Adam ta tin kiko? Libertat. P'esei Dios a bisa, Dia bo kome. Tanten ku bo no kome, lo bo no muri. Pero dia bo kome, lo bo muri sigur si. Ke men Dios a duna Adam kiko? E libertat. Pekisia. Juist. Bo a mir'é? Asina Dios a duna tur hende. Angel libertat, nos libertat. Dios ta un Dios di amor. Wak awo. Nos a bai wak awo kon e libertat aki ta wòrdu usá. Isaías 14, 13. Ken por les'é? Te ku 14. Ma, ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nort. Lo mi subi mas haltu ku e alturanan i e nubianan, i lo mi hasi meskos ku e Altísimo. Ok. Dus ora bo para ketu bo wak e vers, ma ma highlight e um, ku berde. Um, aki nan bo ta mira, pasobra e ta bisa, ma bo a bisa den bo kurason. Nta, mi taba bisa. Mira, dus den bo kurason ta mente, dus bo a tuma un desishon, un pensamentu den bo mente. Anto ki, ki e tabata pensa? Dus e a pensa ke lo subi na shelu, E a pensa pa hasi su trono mas altu ku e streanan di Dios. E a pensa pa sinta riba e seru. Ok, en e a pensa pa bai mas altu ku e nubianan, bula pasa Dios over. Dus e a bisa lo mi ke ta meskos ku e Altísimo. Ke men, e tin e libertat pa pensa, pa hasi. Pero Dios ta konsehá, no hasié. E ta disidí. E ke hasié. Ban wak kiko Dios a bisa di Adam. Génesis 3, 12. Ok, tiro. Génesis 3, 12 ta bisa, I e hòmber a bisa e muhé ku bo a duna duna pa ta huntu ku mi, ta el a duna mi for di e palu, i mi a kome. Ok. Dus akinan bo ta mira na links, bo ta mira Lucifer akinan, e ta bisa lo mi. Anto, ora bo wak den e parti di Adam tambe, ta e mesun kos, i mi a kome. Dus e desishon di Lucifer pa faya ku Dios, e desishon di Adam pa faya ku Dios ta desishon propio. A mire? Dus nan a skohe boluntariamente di nan mes pa hasi loke nan a hasi. A mire? Dus Dios ta respetá eigenlijk e desishon di kada hende. Anto esei ta bunita di Dios, pasobra Dios no ta pers riba niun hende pa e hende hasi kos. Ora Dios ta respetá bo desishon. Laga nos wak e ora ei kiko ta piká. Keda nos tin Santiago kapítulo 1 i vèrs 13 te 15. Ok, ken por lesa? Mi ta resele. No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no tenta ningun hende. Ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraé i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora pashon konsebí, e ta duna lus na piká, i ora piká keda kumplí, e ta produsí morto. Morto, juist. Bo a mira el, dus esaki ta e parti kaminda nè mi ta bisa Nela hoy sowieso mi ta bai den full detaye di dje. Pero, Ma mir'é, ma mir'é. Juist, esaki ta e teksto. Bo a mir'é? Dus ki ta pasa, e tin un fase pa kana hiba na piká, anto piká sowieso ta produsí morto. Dus e hende ta wòrdu atraí, ok, ainda ora bo wòrdu atraí, bo bo no a faya. Bo un pega, pasobra un un ehèmpel lo, bo ta bisa manera dòkter a bisa bo no kome bolo pasobra bo tin suku, ok, e ta hasi bo malu, ok, pero ora bo wak e bolo den supermarket, bo ta bisa e e koe ta babon homber, dal un koe mi koe ya dal un dje kone boli chukulati nan aki kan kan suku pero e koe ta babon homber ora bo wak e ta atrae bo verdad i finalmente dor ku bo gust'é no pasobra si bo no ta gust'é koe bo ta pasa bai riba dje gewoon bo no ta wòrdu ke koe pero es laga nos bisa boli chukulati bo stim'é dus e ta atrae bo. Un ta dia, un ta Dios ta tenta bo, diabel ta bin ku su tentashon. E ta siña mas bonita, entonces diabel ta bira mas si ta tap pone kumpra un bai ku dos. Mas mihó ainda, bo dice, e e, anto mi paña dos na lugá di un. Ata nan a baha e preis tambe. Dus e tentashon t'ei, e tentashon t'ei, pero tanten ku e finalmente e desishon no tuma lugá den momente, Ok? Anto e ora ei, si, bo en ta bay hiba nu accion, pero bo, e bo por wordo tentá, pero bo por rechasá e tentacion. Ta mir'é? Dus ora bo rechas'é, no ta picá, pero ora bo ba den dje meu bisa no, e, e, mi tin gana di cuye awoki, dal un wap de coi, ya bo a cuminsa bay leu caba. Bo come ne? Pasobra, ala mi cu un ehempel bek riba loke Jesus a bisa, esun cu mira muhé y deseá, En bisa mira so. Come so bo por cana wowo será. Juist. Bo mester mira. Se Dios a traha nos cu wowo. Nos mester mira, pero ora cu nos sigui alimenta e cos, anto e ora ei por dice nos un aña chance hacié, pero ya e hacimento ta den e mente caba. Dus bo mes a cruza e liña cu Dios a bisa bo pa bo no cruza. Enton einan e ta bira pica. A mir'é? Dus aki nan bo mira piká tin fase. Promé ke bira piká e tin un fase. Ok, pero nos ta bai splika esei den mas detaye pasobra ta hopi importante ora nos studia e tema di hustifikashon pa mi. Ok, dus piká awo ta un misterio pasobra piká no tabata eksistí, Dios a krea tur kos perfekto, anto ki mishi piká den kurason di Lucifer? Ki mishi? P'esei Beibel ta bisa nos e ta un misterio. Ban wak kon hermano White ta splik'é. E ta bisa asina aki, Para muchos el origen, esei ta Conflicto de los Siglos, capítulo 30, página 547. Para muchos, dus pa hopi hende, e origen di piká i e, e, e dikon di su eksistensia a kousa un gran perplejidat. E ta bisa, Ven la obra del mal con sus terribles resultados. Nos ta mira e obra di, obra di maldat ku e teribel resultadonan di doló, desolashon i e preguntanan ku por eksistí, i, i todo eso bajo la soberanía de aquel cuya sabiduría y poder y amor son infinitos. Dus hende ta bisa, Kon por ta Dios a permití e koi ki mishi piká? Anto tin hende ta kulpa Dios, no ta bèrdat? Nan ta kulpa Dios, bisa mi no ke sirbi Dios pasobra ta Dios mi a ta ke ke kòke tuma lugá. Anto ta bisa yori, Es esto un misterio ke no puede explicarse. Dus bo no por splika kon piká a lanta den Lucifer su kabes eigenlijk. Bo bo por splika e koi. Anto ta bisa, y su incertidumbre y sus dudas de los los dejan ciegos ante las verdades plenamente reveladas en la palabra de Dios y esen esenciales para la salvación. Dus hopi bia nos ta bai kibra kabes ke ko, siendo ke ko ta un misterio, bo no por splik'é. Anto e hopi bia nos ta perde fo'i bista tur e kosnan ku Dios ke siña nos. Wak awo. E ta bisa, Hay kienes, dus tin hendenan ku ta investigá aserka di e eksistensia di piká. Tratan de inkurir loke Dios nunka reveló. Dus nan a trata di inkluí den nan siñansa òf loke nan ta studia ko ku Dios no a bisa. Ok, de aki no enkuentran solushon a su difikultades. Bo no ta haña solushon na e difikultatnan. I los ke son dominados por una disposishon a la duda i a la kavilasion lo aducen como disculpa para rechazar la palabras de la Santa Escritura. Otros, sin embargo, no pueden dar cuenta satisfactoria del gran problema del mal debido a la circunstancia de que la tradición y las falsas interpretaciones han obscurecido las enseñanzas de la Biblia referentes al carácter de Dios, la naturaleza de su gobierno y los principios de su actitud hacia el pecado. Dus eigenlijk hende tin be ta bruá, nan ke splik'é, pero ei me bon por splik'é. P'esei Dios ta bisa e ta un misterio. A mir'é, pero nos ta mira claramente si, wak e ta bisa, el pecado es un intruso y no hay razón que puede explicar su existencia. Es algo misterioso e inexplicable. A mir'é? Nos por sigui lesa despues kiko ta. Dus nos a mira eigenlijk, ok, aki nan tin un parti mas. Antes de la aparición del pecado había paz y gozo en todo el universo. A mir'é? Todo guardaba perfecta armonía con la voluntad del Creador. El amor a Dios estaba por encima de todo y el amor de unos a otros era imparcial. Bo mira, dus Dios su gobierno, Dios su, Dios, Dios pa loke ta, e ta amor. Enta otro. Dus no tin splicacion pa pica con el a nance, con el a lanta, siendo cu Dios ta bon. Tur cos ta perfecto. Ki mishi pica den mundo? Laga nos sigui bai. Romano 3, 20. Ken por lese? Ruman por lese? Ok, mi ta lesa. Pasobra pa medio di e obranan di lei ningun hende lo no ta hustifiká den su bista, pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Ok, bo a mir'é, Romano 3, 20. Dus, e ta bisa bo ei pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Ok, dus si no tin lei, no tin piká. Ta piká ta siña nos, no, sorry, ta lei ta siña nos kiko ta piká. Korekto, ban sigui wak awo. Romano 7, 7. Ken por lesa? Romano 7, 7 ta bisa, Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, Lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei. Pasobra Korekto. lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa, No kudishá. Korekto. Dus lei e ora ei ta mustra nos e ora ei e karakter di Dios. Kiko ta piká, kiko ta bon, kiko ta malu. Ta p'esei ora ku um, piká drenta, anto e ora ei Dios a bisa, um, e hòmber a bira manera nos, konosiendo bon i malu. A mir'é? Dus e awo e hende, Dios tin bai un fase mas awo ku e hende, di kual e no mester a bai kuné promé. Ta djis no kome. Pero awo ku e hende kome, e e awo e hende tin e konosementu di bon i malu. Ok, dus Dios ta kera skapa e hende, pero e hende mes a hinka su mes den e kos ku nos ta awe. Ban wak awo. Dus e lei di Dios tabata for di eternidat. Ora bo resa Revelashon 11, 19, 1 Reinan 8, versíkulo 9, e ta mustra bo ku e arka di aliansa ku ta kontené e lei ta for den shelu. Um, Dios su lei tabata tei. Ke men di Dios su lei, manera nos a bisa na prinsipio, tabata eksistí semper. Ok. Dus, nos no bai resa tur esei. Ya nos ta avansa. Ok, laga nos wak e Dus kiko e diagnóstiko ta bisa nos awe merdia? Ok, promé Juan 3, 4, ken por lise? Ok. Ken ku ta Ken? ken ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Ok, dus ora ku e dòkter ta diagnostiká, e ta realisá e ora ei, pasobra nos tur ta dòkter awe, nos tur ta diagnostiká e Beibel, i nos ta diskubrí e ora ei ku piká ta kibramentu di lei. Bo a mir'é? I piká ta, sí, piká ta kibramentu di lei. P'esei ta bisa bo, ken ku praktiká piká ta kibra lei tambe. I Dios ta mustra nos kiko su lei ta awo. Ok? Mesun ku el a bisa Adam no kome, pa nos e ta amplia el awo, pasobra nos a konosé bon i malu, i awor e ta bisa nos no hòrta, no mata, no kiko, no tòrna, ok? Dus dor di kibra ku e mandamentu di Dios, e lei di Dios, dor di desobedesé Dios, e ta bira piká. Ok, no lubida esei. Salmo 5, versíkulo 3 te ku 4. Ken por les'é? E ta bisa, Den mainta, o Señor, lo bo tende mi bos, den mainta mi ta dirigí mi orashon na bo, i ta spera. Pasobra abo no ta un Dios ku ta hiba gustu den maldat, maldat no ta biba den bo presensia. Amen. Dus Dios no ta un Dios di maldat. Ora nos tende di malu, maldat, piká, kiko, esei ta Dios. Esei ta dje enemigu. Ke men Dios ta mustra nos awe no tin arte nin parte den maldat, den piká. P'esei Santiago a bisa nos e ora, Dios no ta tenta niun hende. Dios no por yiba bo un kaminda pa bo sa pèrs riba bo òf gaña bo pa bo kai den tentashon, pa bo peka. Anto e bisa, Te, bo a peka. No, asina ta diabel ta hasié. Dios no tin gusto den dje. Wak awo. 1 Juan 4, 8. Nos tin tres vers, dus nos mester e tres lesadó. Ok, ken bo dale promé? Ok, dale promé. Esun ku no ta stima no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Salmo shete Dios djesun. Dios ta un hues hustu, i tur dia Dios ta rabiá ku e malbado. Génesis 6, vers 5, E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera, i ku tur intenshon di e pensamentunan di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Tremendo. Dus, nos ta mira e ora ei ku Dios no tin nada di hasi ku maldat, piká. Dios a krea tur kos perfekto. Dus e ora ei nos no por blame Dios, bisa ta Dios ke pa e mundu ta sinki, ta Dios por ke ku Putin a lanta tira bòm, ta Dios, no. Dios no ta den maldat. Dus, kiko resultado final ta bai bisa nos awe den e studio. Tin bes ta duru, bèrdat, ma nos ta mira riba pantaya pa skucha sierto bèrdatnan. Pero Dios ta bisa nos esaki. Kiko Dios ta bay hasi awo? Siendo ku ku e problema di piká, siendo ku Dios no por kambia, manera nos a resa den Santiago un diashete, tampoko e lei no por kambia. Ok, dus e pago di piká ta morto, e ta morto eterno eigenlijk, pero kon Dios ta bay regla e problema aki? Dus esei ta bay bira pa nos e les di mayan ku Dios ke pa nos mira kua ta e e e e forma ku Dios ta bay deal ku piká. Pasobra dikon piká Dios no por kambia, el a bisa ku pago di piká ta morto. Ok, e hende tin ku muri, pasobra esei Dios a bisa. Dios no por kambia su lei. Dus e ora kon Dios ta bay deal ku e asuntu di piká aki? Nan mir'é? Un bon pregunta, no? Nos stera ku, stera kuné. Kon Dios ta bay hasi ko'i? Hm? Kon nos ta kere Dios ta bay hasi ko'i? El a duna nos su Spiritu Santu anto? Ok, Romano dice el a duna nos e Spiritu Santu uh, pa, pa yuda nos. Ok, bon. Kiko mas? Nou, e pregunta ta, dor ku Dios no por kambia, ta berdad pasobra hende peka kaba, morto drenta, Dios a bis'é, Dios no por kambia loke el a bisa. Awor, kon Dios ta bay resolve e koi, pasobra e no por kita e lei, pasobra e lei ta e mes. No ta berdad? Ok. Ok. Sí. Ok, dus Sandra bisa. Ok, dus eso, Sandra bisa door di a manda su único yu, e yu era y obedeciendo e mandamentonan, vive vida sin pica, etc. El a resolve e asunto. Amen. Ok. Y el a duna nos verdad un voorbeeld cu nos tambe verdad por uh, Sí. Ok. Tremendo, tremendo. Ok, dus e ora tin un plan e ora ei ku Dios ta trahando, verdad? I e plan a drenta, uh, el a bira aktivo na momento a Dios a aktiva e plan. Tremendo. Ok. Pero awor ta keda na nos. Sí, awor ta keda na nos. Tremendo, tremendo. Asina mes. Ok, dus e ora ei nos a keda te akinan ku e estudio. El a keda spannend. De verdad, season 1, mañana de season 2. De verdad. Dus mañana nos te bij wak e ora ei con Dios te bij hasi esei. Boso kora bon, tur loke nos a studia, kora bon, awe no tabata un sermon, sino kiko? Un Bijbelstudie. Ok? Anto, ora bo ta studia ku un hende, anto e ora e hende por ta no ta komprondé e asuntu aki, e ta blame Dios, anto e ora bo tin ku kana kuné tiki tiki mustr'é ku wak Dios ta un Dios perfekto, santu, hustu i bon. No ta Dios su falta. Pasobra bo ta siña e hende ku no ta Dios su falta, pero e hende ta liber pa skohe, mesun kos ku awe, ami i abo ta liber pa skohe. Dus ta nos ta skohe si nos hasi bon of, of hasi malu. Dus bo tin ku siña hende e fasenan ei. Anto kaba bo ta bai mustr'é kiko Dios a hasi pa nos. A mir'é? Anto ora bo mustr'é ora ki Dios a hasi, despues bo ta bai mustr'é ora kiko nos tin ku hasi awor. Bo a mir'é? Dus asina bo ta kana ku hende den fase. Ok. Dus e ora ei awe nos a studia esaki. Keda pendiente pa mayan ku poder di Dios. Ok, ke nos ta bai studia mas di e palabra di Dios. Awor mayan, mi ke bisa esaki fe trempan. Normal nos tin estudio tres or, pero kere mayan mi ta kere mi tin ku estudia sinku or. Pero mi ta laga rumannan sa um, den e app si e por mas trempan of ku ta sinku or mes. Ok, mi ta laga rumannan sa den e den um, via WhatsApp. Ok, tremendo. E ora nos ta bai canta. Nos ta bai canta pa nos por clausura. Si no tin observacion, si tin hende tin observacion, rond dje tema of toch un pregunta mas, prome ku nos sera. Si no tin, nos ta bai den e e e les, e nan bisa e canto e ora. Ok, mi ta mira ki no tin, e ora nos ta bai den canto. Um, share e screen e ora pa nos por bai canta e ora ei. Ok, nos mira e screen, tremendo. Laga nos wak e ora ei. Un kanto pa nos por kanta awe pa glorifiká nos Dios. Aha. Swak. Swak, swak. Aha. Ah. Ok. Te kera kanta salba. So wak, me kore foi kabes 337 si mi tera. Algo así, no? So wak. Sí, 337. 337 da, no? Ok. Esta nave dos días, Steven. Sí, so tin dos version. Tin dos version, DJ. So, mi desa aki meseta. Ok. 337. Bueno, laga nos ban kanta e ora ei. Nos ta bai kuminsá kanta. Wak, es ayo. Hasi un fout chikitu aki. Ya. Nos ta bai kanta. E ta bisa e ora ei, ya. Salba i komi, ya. Salba i komi ta gosando. Salba pa e sangri Jesus. Salba pa amor infinito, salba pa su morto na cruz. Salba, salba, salba pa e sangri Jesus. Salba, salba, awor mi ta un yu di Dios. Salba i felis den mi Cristo, palabra no por explica. E gozo cu mi ta sintiendo, pa semper su luz cu mi ta. Salba, salba, salba pa e sangri Jesus. Salba, salba, awor mi ta un yu di Dios. Salba i mi sa cu corona, mi tin den e cas celestial. Na unda tur esnan cu salba, lo goza e bida eternal. Salba, salba, salba pa e sangri Jesus. Salba, salba, awor mi ta un yu di Dios. Amen. Nos tin mas disco toch? Tin un ruman ku ke kanta, so mi stem a gasta aki. Pero ruman dice, mi ke kanta un special pa Señor, mi Rey, mi Creador. Mas di Jesus mi ke sa. Aha, mas di Jesus mi ke sa. Masha dushi kantika me, né, wak. Mas di Jesus, ok, ma pasé. Steven, porta si Steven kumisele, porta mi por siguieles pasobra ke sa que si mi conoce bon. A ver si. Vamos wak e ora ei, dan mandé aki na. Ja. Bueno, Nela ta bai kanta un alabansa pa Señor. Mi ta Pero kuminsé Steven, pa ki ta numero ta sigui. atrobe? 2:45. Ok, mas di Jesus, ami ke sa. Ja. Riba pantaya. Ok. Mas di Jesus, ami ke sa. Mas di su gracia i poder. Mas di su salvacion goza. Mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke stim'é, oh, mas mi ke honr'é, mas di su salvacion goza, mas di su amor dushi gusta. Mas mi ke mi Jesus sigui. Mas di su lei mi ke kumpli, mas mi ke sa su boluntat, mas di su spiritu haña. Mas mi ke stim'é, oh, mas mi ke honr'é. Mas di su salvashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Mas di Hesus, mas orashon, mas serka di e komunion, mas su palabra medita, mas su promesa. sa alkansá. Mas mi ke stim'é, oh, mas mi ke honr'é, mas di su salbashon gosá, mas di su amor dushi gustá. Mas di Hesus lo mi mira. Mas semehante ne mi ta, mas di su gloria mi gosa, mas su gran nomber alaba. Mas mi ke stim'é, oh, mas mi ke honr'é. Mas di su salvashon gosa, mas di su amor dushi gusta. Amen. Tremendo. Amen. Amen, amen. Ok, la bai, la bai. La bai bo. Ok, un maso pa nos por clausura. Dje sinku, kantika dje sinku. Ok, kantika dje sinku. Nos a pone aki nan, dje sinku. Mi Creador y Rey. Ok, tin ruman ke kant'é? Sí? E tambe, e tambe mi por ongeveer si Steven, pero Steven ta kuminsá así. Ah, sí. Ok. Mi Creador y Rey, na bo mi debe tur, Bo ta e soberano y fuente di tur poder, Bo ta e soberano y fuente di tur poder. Bo criaturanan di bo ta depende, pa tur bo beneficionan nos nunca por paga, pa tur bo beneficionan nos nunca por paga. Kiko mi por duna si di bo tur costa? Bo gran amor ta pidi un curason entrega. Bo gran amor ta pidi un curason entrega. Bo gracia ta inspira fe den bo poder. Laga cada palabra di bo semper guia mi. Laga cada palabra di bo semper guia mi. Amen. Sí. Amen. Danki, Ruman Nela. Ya nos sabe ku Dios tin mas donnan tambe meimei di nos. Amen, amen. Ok. Bueno, um, nos ta contento, romano, ku nos por a bin huntu, studia e palabra di Dios. Ok, den e les 7, spera mayan e les 8, kaminda nos ta bai wak kon e plan a aktivá e ora ei ku skritura. Kora notanan, bo sa kon? Ya ora bo ta studia ku un otro hende, bo tin e tekstonan, bo mes Dios ta kaba inspirá bo, bo mes ta kaba inke na e forma ku bo ta dominé, i e ora ei bo por duna e studio di Beibel na mas hende. Ok, esei ta intenshon. Krea disipel, e disipelnan sigui krea disipel, i asina nos huntu ta yama otronan na Kristu Hesus pa nan por wòrdu salbá. Ok, laga nos hasi un palabra di orashon. Tin ruman ku kier resa pa nos? Un orashon final? Sí, un ruman ke dale orashon final. Ok, mi ta resa e ora, Steven. Bon, ok. Bon? Sí. Nos Tata ku ta na shelu, ku bo nòmber sea santifiká. Nos Tata, nos ta yama bo danki pa e momento di estudio ku nos por a pasa huntu. Danki pa bo Spiritu Santu ku por a guia nos, Señor, ku nos por ku nos a komprondé lokualnan ku nos a studia. Nos ke yama bo danki, Señor, i nos ke pidi bo pa por laga ku lokual ku nos a studia por obra den nos bida. Asina, Señor, ku nos por ta un ehèmpel i nos por I bele tambe pa esnan ku no konosé bo ainda. Yuda nos, Señor, kada dia di nobo pa nos por renobá nos pakto ku bo, pa nos por hala mas i mas serka bo, Señor. Manera salmista ta bisa, Señor, skudriñá nos, Señor, i konosé nos kurason, i si tin kosnan malu, Señor, mustra nos asina ku nos por trese esakinan na bo pia, asina ku bo por yuda nos ku nos por pasa over di nan. Danki, Señor, pa bo amor, bo grasia i bo bendishon, i danki pa e sabat bunita ku bo por a duna nos. Sigui bendishoná nos durante e sabat aki. Nos ta pidi, nos ta gradisí, huntu ku por duna nos piká i nos faltanan, den nòmber santu i dushi di Kristu Hesus. Amen. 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 Danki Chetty pa e orashon. Rumannan blessings. Nos ta kontentu ku nos por a studia huntu un ratu e palabra di Dios. Amen. Dios ta bon. Amen. Ok. Ti tremendo. Te, te después, bo rumannan? Sí, te mañana. Te después. Sí. Te mañana ku Dios su poder. Doei. Sí. Doei.